Nan ndak bisa diubek ko kapalo botak ko. Pantangannyo lah jaleh tadi yo, perempuan hamil sadang manganduang, indak buliah maminum ubek ko. Ubek kareh, Pak, yo. 3 bulan ka ateh cacek lahianyo salamo iduik, 3 bulan ka bawah maluncua baliak jadi aia. Jadi, ado lo pernah katokan, anak mudo, laki ambo lah 15 hari indak pulang-pulang, ah, indak talok diubek daun kacang tu. Ah, japuiknyo, japuik jo niniak mamak. Kok ndak bao anak, ah. Kok pandai manggoreng lado, ambiak minyak linang-linangkan. Kok pandai mangisia jando, ambiak anak pinang-pinangkan. Bao bapantun. Bao bapantun. Ka balo anak urang di sawah junguik, ka sawah ari lah sanjo. Oih jando, japuik den suruik, ado rubah parangai lamo. Hei! Apanya? Ka disambuang tu indak? Kalau disambuang, turuik kecek ambo. Adi, adi, Pak. A. A. E. E. A. A. E. E. A. E. A. E. A. E. A. E. Kok ubek si daun kacang, dibuek pagi dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek den nai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang jo daun banto, tamulawak masuak juo. Boseh. Kito mulai lambek-lambek yo, bapak, ibu, teman, saudara, nan jauah mandakek, nan dakek marapek yo. Nah, kok lai ado nan mangatokan panek-panek, ngilu-ngilu dalam tulang yo, rematik, encok, masuak angin, jumbalang kato urang kampuang, ah, minumlah ubek si daun kacang yo. Sangajo ambo baokan oleh-oleh dari rantau untuak bapak etek kamanakan ambo nan di kampuang, ubek indak banyak, untuak ampek urang sajo yo. Baa caro balinyo nan mudo? Ha, ado nan mambali, ambo indak ka mancari pitih, ha, tolong dibawa ubek tu, Pak, yo. Ha, kito mulai lambek-lambek yo. Oh, mande-mande, ado amak-amak ambo, adiak-adiak ambo, men ndak taratur, buang kotoran ndak lanca, ha, minum ubek si daun kacang yo. Ah, cuman surang sajo indak buliah maminum ubek, parampuan hamil sadang manganduang, ayo indak buliah maminum ubek ko. Baa mangko bitu anak mudo, 3 bulan ka ateh cacek lahianyo salamo iduik, 3 bulan ka bawah maluncua baliak jadi aia yo. Ah, jadi, kok lai ado nan paralu, ambo bagikan sabanta, kalau indak ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali, ah, juo tarimo kasih nan bagi nan alun mambali yo. Ah, tolong lagi apak ko ciek yo. Ah, jan barabuik, Pak. Ah, baliak pitihnyo, baliak pitihnyo yo. Ka bara bana lah pitih labiah-labiah bali rokok yo. Ha, dibali rokok 20 ribu. Ha, bara balinyo anak mudo? Kapatang ko di Palembang, Jambi, Jakarta, Bengkulu bagai, ambo jua 10 ribu saboto yo. Tatapi nan namonyo kini pulang kampuang, untuak etek mamak nan ado di kampuang, mambali saboto kanai 7 ribu, mambali duo boto dapek 12 ribu yo. Ha, jadi kok lai ado nan paralu, ambo bagikan sabanta. Kalau indak, ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali, juo tarimo kasih bagi nan alun mambali yo. Kadang-kadang amak-amak ambo ko pandai lo mangecek. Urang manggaleh ubek ko panduto. Ubeknyo ndak nyo jua doh, tapi nyo aguan juo ka urang. Ha, 40 macam panyakik bisa cegaknyo. Di ma lo ubek takah itu bisa tu? Ha, nan di ambo indak, Bu, yo. Sangajo ambo kan oleh-oleh dari rantau ko, untuak kito basamo, anak cegak kito sadonyo. Lah, ha, dibagikan sabanta ubek si daun kacang. Ha, tolong, Pak. Ha. Kok ubek si daun kacang, dibuek pagi dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek den nai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang jo daun banto, tamulawak masuak juo. Asik. Hei. Ado lai? Ah, baliak pitih. Ah, uni ado lai, ah. Untuak duo urang lai. Ado mangatokan mato kabua, mato baraia yo. Dibae mambaco SMS ndak nampak, dibae manonton TV mato basah. Ah, itu tandonyo hormon-hormon dalam tubuah awak lah mulai kurang yo. Minumlah ubek si daun kacang. Ubek diminum pagi patang, sakik dado, sakik pinggang. Panek-panek taraso sanang, kok ubek si daun kacang. Kok ubek si daun kacang, dijua di kampuang Cino, nan manggaleh bajangguik panjang, sayang saketek botak kapalonyo. Asik. Jadi, urang manggaleh lo, kami manggaleh ganti-ganti yo, dari ambo dapek 2 jam, ari lah jam 10.30. Jadi kawan ka manggaleh lo. Tarimo kasih bagi nan lah mali, jo tarimo kasih bagi nan alun mali. Uni alun dapek lai, tolong, tolong dek uni tu yo. Baliak pitih sakali yo. Nan ndak bisa diubek ko kapalo botak ko. Pantangannyo lah jaleh tadi yo, perempuan hamil sadang manganduang, indak buliah maminum ubek ko. Ubek kareh, Pak, yo. 3 bulan ka ateh cacek lahianyo salamo iduik, 3 bulan ka bawah maluncua baliak jadi aia. Jadi, ado lo pernah katokan, anak mudo, laki ambo lah 15 hari indak pulang-pulang, indak talok diubek daun kacang tu. Japuiknyo, japuik jo niniak mamak. Kok dak bawa anak. Kok pandai mangoreng lado, ambiak minyak linang-linangkan. Kok pandai manggisia jando, ambiak anak pinang-pinangkan. Bao bapantun. Bao bapantun. Kabalo anak urang di sawah junguik, ka sawah ari lah sanjo. Oih jando, japuik den suruik, ado rubah parangai lamo. Makasih, makasih, makasih.